早上好，开学喽！我们要开始上课喽。Okey, selamat pagi. Okey, sudah mula nak belajar. Tolong sediakan buku. Okey, kita belajar bersama-sama. Okey， 好啦，我们来看一下，一起读一读。OK， 之前呢，我们已经学过了它们的动物的名称。Sebelum itu, cikgu sudah ajar tentang nama-nama binatang ini. OK， 现在呢，我们要读有关它的文章。OK， 短短的。你听，你听。Kamu dengar， 听就是 dengar。你听，你听。那是什么声音？那是itu ialah 什么 apa 声音 bunyi itu adalah bunyi apa mo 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 ni suara dia 我给小牛 saya berikan lembu kecil anak lembu 吃 makan 青 hijau 草rumput hijau. OK， 你听，你听，那是什么声音？哞哞哞，哞哞哞，我给小牛吃青草。你听，你听，那是什么声音？ Kamu dengar itu bunyi apa？叽叽叽，叽叽叽，suara apa ni？ 我请 saya belanja belanja siapa？ 小鸡 anak ayam 吃白米吃 makan 白米 beras makan beras 白就是putih 白米是 beras 你听你听那是什么声音？叽叽叽叽叽叽，我请小鸡吃白米。好了，接下来我们看下一个。你听，你听，那是什么声音？kamu dengar itu bunyi apa？ 咪咪咪。咪咪咪itu suara apa dengar？ 我请小猫 saya belanja anak kucing 小猫 anak kucing 吃小鱼 makan ikan kecil OK makan ikan yang kecil anak ikan 你听你听那是什么声音？咪咪咪咪咪咪，我请小猫吃小鱼。你听，你听，那是什么声音？kamu dengar itu bunyi apa？ 汪汪汪，汪汪汪，小狗 anak anjing 跟我 dengan saya 游玩去 pergi bermain. Okay, 去 pergi 游玩 bermain. Okay. 你听，你听，那是什么声音？汪汪汪，汪汪汪，小狗跟我游玩去。好了，再跟老师读一遍跟着读 ikut baca 你听你听那是什么声音？哞哞哞，哞哞哞，我给小牛吃青草。你听你听那是什么声音？叽叽叽，叽叽叽，
我请小鸡吃白米。你听，你听，那是什么声音？咪咪咪，咪咪咪，我请小猫吃小鱼。你听，你听，那是什么声音？汪汪汪，汪汪汪，小狗跟我游玩去。OK， kena banyak berlatih baca要多多的复习、练习读，然后认字。OK， ingat perkataan itu。OK， 好，接下来我们来看一下。OK， 把作业簿拿出来，翻开这一页，然后呢，老师要你们连一连。OK， 自己先连一连，你把老师的这个东西先停一下，然后呢，等下你们做完了，你们才再开回去。你们先试试看自己做。OK， kamu cuba buat dulu. OK， cuba buat dulu. Kamu berhenti dulu video cikgu. Lepas tu kamu pergi buat. OK， sudah siap, baru you buka semula. Jadi kita boleh terus bincang. OK， 好了，现在你们可以停，然后你们去做，然后等你们做好了，你们再来打开，老师就是在讨论了。OK， 好，来，我们看第一个。第一个是米，对，第一个是米，米就是 beras。OK， 么一咪咪米米，么一咪米米。OK， 第二个是狗 ，anjing 狗 ，狗。第三个是鸡 ，ayam 鸡。第四个是牛 ，lembu 牛。OK， 检查你们的答案，看是不是全部都答对呢？如果全部对，就是你们已经会认字了，很棒。好，接下来我们再来看下一个，老师要你们做什么 ？OK， 这个呢，把它完成哦。好，接下来我们看下一个。OK， 这个呢，请妈妈帮你们打印出来，或者是你们可以直接写进簿子里面。OK， boleh minta ibu tolong print out ataupun kamu terus buat dalam buku latihan。所有的练习，这个是单元6的练习。单元6应该要做在哪一本呢？单元6就要做在 BC2， 做在华文2的簿子里面。OK， 请坐在华文2的簿子里面。OK， moo 牛的叫声 bunyi daripada lembu， 然后青草 OK， 你们一定要写意思 OK， 青草 rumput OK， 你们就自己写上去它的意思 OK， 青草 rumput OK， macam selalu cikgu suruh kamu buat OK， mi beras OK， 鸡呢就是小鸡的笑声，咪就是小猫的叫声，鱼ikan，汪就是小狗的叫声，然后呢就是游，然后游什么？游玩，游玩呢就是 pergi bermain，pergi bermain。OK， 去游玩 pergi bermain。这个星期呢，老师会给你们听写，这个就是听写的字。Minggu depan cikgu akan bagi kamu spelling. Ini adalah perkataan yang untuk di spelling. OK， 就是听写的生字，请把它
读好，然后我们会进行听写。OK，我们下个星期见喽，拜拜。